Igama lami ngu-Otto akwambangwa, i-founder and director ye-Right and Dawn Reflections, organization ekhona lapha eBizana elwela amalungelo abantu besifazane, in meaning that we are anti-gender-based violence campaign. Ifike kuthi imeko yabantwana yalomntwana orejwe kuvakala ba udlulele ipolisa lalapha eBizana. Sathi xa siyivayo lonto saqonda ba masiphakame kangangoko sijoyine i-forces nabantwana besikolo apho befunda khona u-victim ukuze sizosupport ekuthenini umrhanelwa lo makangafumani bail, makube sisifundo. Remember mntakaJona ibisanda kuphuma ngoku i-declaration kaRamaphosa ethi kuba urapile no bail for you, ukuba ubulele life sentence. Naleyo sizoyenza kuzokwenza nje shoba laa nto ibideclarwe ngupresident izoba njalo nalapha eBizana, regardless of the fact that ipolisi elenze le nto phela lapha eBizana. La declaration kaRamaphosa inenza nizive njani nina njengabantu abalwela amalungelo abantu? Ejola ndathi ndiyimamela nto ithethwa nguRamaphosa yandivuyisa kakhulu because izanene sesinye strategy esizokwenza lehle izinga labantu abadlwengulayo nabantu ababulalayo abantu besifazane ngongenamsini. To be honest, into besasiyithetha sithi thina umuntu wesifazane ngowakho xa esafuna ukuba ngowakho, xa engasafuni yeke. Usibahle kaMahagana, ndisuka kwi-Ward 28 eNgquza. So ndilentuka ndikuconvener kwi-Youth League kwi-Ward ya-Ward 28 eNgquza, kumasipala waseNgquza. Size apha kuba umntwana wethu ofunda apha eBizana edlwengulwe lipolisa. So size apha ke ngoku sizoxhasa lo mntwana and sizozothi upolisa malinganikwa ibheli because xa linikwa ibheli because libonisile ukuthi linawo amandla okuyale because libanjwe lile kwabo lo mntwana limdlongule lajikelayo kwabo straight. So uma linikwa ibheli lisawukwazi ukuphinde libe ne-access lokuhamba liye phaya leyo lento ngoba lizama ukubribe ifamily kuba ifamily lithi mayithethwe ezifamily lithi ngakhupha nabayintoni. Thina si-accept loo nto because noba angakhutshi ibhokwe okanye ukhutshi inkomo but umntwana yena uzoshiyeka engalaphekanga. So silapha sifuna i-justice ithathe indawo yabo. So kuyo yonke into esiyenzayo sifuna ipolisa libe ngaphakathi lingakhutshwa because sine-history yokuba elipolisa utata walo uyi-former police. So unendlela zonke zakuphuma yena lapha. So ukuze sibone umthetho wase-South Africa ukuthi uyasebenza sobona kuba ipolisa lingaphakathi ngoku. So uba kabotshwa sobona ukuthi amapolisa kabotshwa, amajoni akabotshwa, izecurity azibotshwa, futhi kubotshwa umuntu onormal. So size lapha sizothi ipolisa malingabotshwa because silibambe lile limdlongulele ngapha liyeka ithukwe lacala, which means menika ibail akazukwazi ukuyithobela imiqathango yebail because uyephulile already, uyephule ngakabotshwa, uyephulile emko yapha uthi mayithethe isikhaya. Asikwazi ukuyithetha isikhaya nto, asikwazi ukuhlinza ibhokwe egameni lomntwana odlwengulweyo because singadla inyama thina sibe happy kodwa umntwana yena uma kuthi uyathatha iyonakala umtshato wakho because nxa wadlwengulwa 10 years ago wadlwengulwa thina sibe si-happy ngebhokwe nenkomo, yena bezokwenza leyo nto ezosibribe. So loo nto makangakhutshwa ejele until azagwetywe. Thina sizasithobela isigwebo asinikiweyo because umthetho unendlela yawo nathi nendlela yawo, kodwa menikwa isigwebo ngumthetho we-South Africa esawusayinelayo sisonke singabavoti balapho ngo-1994 siyamkela leyo nto. Isigwebo esingasinalwisa umntwana kulodlwenguliwe ngo-15 years up to 20 years. But menikwa 10 years kube phinde kuqhonye futhi enye 5 years kuzohlala 5 years, eyo nto yobifana ngumdlalo ukuthi ngu-15 years kuthi because umbulala ehleli because umuntu ofileyo ngulindekile Mhlekazi wakwaSilangwe eBizana apha kuNomlacu. Ngingomnye woceba be-UDM apha kulo masipala waseBizana eWinnie Madikizela Mandela Local Municipality. Silapha si-UDM kuba uyibona yonke lo mnyhadala olapha nje uorganize i-UDM ngokuba nenhlungu lokufumana omnye wabafundi basesithetho apha kuphethe khona United Democratic Movement kwi-UDESMO kwisithetho campus. So sithe sakuyiva ke se-UDM sathi no, asinokuhlala ngoba yiyo ekhokheleyo kula campus, masiyimele siye bafundini phezolo. Mhlekazi sithetha nje nawe besisesithetho nabafundi egrawundini sisithi masibe sizobathatha si-UDM sibathuthe size nabo apha
bazonika isupport omnye wogxaba wabo kuba kaloku noba andilivali kakuhlabi ngomso lizohlaba wena so iyafuna ukuncedisa sisentlungwini ke njengombutho we-UDM sinomnye wabafundi into ebuhlungu esive phezolo we-UDM futhi obefunda eNewcastle kwenye yeekhampasi zaphaya obulewe i-boyfriend yakhe phezolo ngobusuku ngo-12 o'clock namhlanje ndiyadrayiva futhi ndiya eNewcastle ndiyoqinisekisa into yokokuba lo menzi wobubi obulela ubalungile nofemela uyabanjwa naye nale ndizoyishiya ndiqinisekile into yokokuba umhlekazi lenze le nto kumfundi wamthatha i-advantage wamlala ubusuku bonke ingalo yomthetho iyasebenza mhlekazi ngokufanelekileyo. Nina njenge-UDM sesiphi isigaba esibona simfanele njenge-UDM uba bekuthiwa i-death sentence isaphila because abantu ababomama basakhuselekanga kweli lizwe ilife yalo mfo ingamfanela ngokuhlukumeza oyena mntu ebethembele kuye engumntana esikolo because xa ubanjwa lipolisa uyazazi ubukhuselekile siyayiqala le kube lipolisa lizothatha i-advantage emfundi mhlekazi. asibonele mhlekazi. Ndiyabulela Nkosi. Hey, ngikwaseKhabingele endaweni yaseFlagstaff